Zakif gadol veyabu tarha shofar olech etnah kol ish asher nisa'u libo pazer gadol vechol tilsha asla gerish asher nadiba ruho rabia oto tilsha asla gerish hebi u eterumet adonai kadma mehupa kadma limlechet ohel moed shofar ole zakif katon ulchol abudato tarha sopasuk ulbigde hakodesh ma'arich tarha etnah ויבואוה אנשים על הנשים שופר הולך פסק כל שופר הולך רביע נדיב לב תלשע הביאו שופר הולך גריש חח ונזם מהופה קדמה וטבעת וחומז שופר הולך זקף קטון כל כלי זהב זקף גדול וכל איש מעריך תביר אשר הניף מעריך תרחה סופסוק תנופת זהב לאדוני שני גרשין וכל איש שופר הולך רביע אשר נמצא איתו דרגה תביר תחלת וארגמן מעריך תרחה שופר הולך אתנה ותולעת שני ושש ועזים קדמה דרגה תביר ועורות אלים מאות דמים מעריך תרחה סוף פסוק ועורות תחשים הביאו רביע כל מרים מהופך תרקד מן תרומת כסף זקף קטון ונחושת זקף גדול הביאו תרחה שופר הולך אתנח את תרומת אדוני פזר גדול וכל תלשע אזלה קריש אשר נמצא איתו מעריך תביר עשה שטים מעריך תרחה סוף פסוק לכל מלאכת עבודה הביאו מעריך תרחה שופר הולך אתנה וכל אישה חכמת לב בידיה טבו שופר הולך רביע ויביאו מטווה תרקד מן את התחלת שופר הולך זקף קטון ואת הארגמן מעריך תרחה סוף פסוק את תולעת השני ואת השש קדמה זקף קטון
וכל הנשים קדמה מעריך תביר אשר נעשה ליבן תרחה אתנה באותנה בחוכמה תרחה סוף פסוק תבוא את העזים שופר עולה זק לפקטון והנשיאים הביאו יטיב את שופר עולה זק לפקטון אבני השוהם תרחה שופר עולה אתנח ואת אבני המלואים תרחה סוף פסוק לאפוד ולחושן תרחה אתנח ואת הבוסם ואת השמן זקף גדול למאור תרקד מין ולשמן זקף קטון המשחה תרחה סוף פסוק ולקטורת הסמים שופר הולך רביע כל איש ואישה קדמה שופר הולך זרקה אשר נדב ליבם סגולת אותם קדמה זקף קטון להבי לכל המלאכה קדמה דרגה תביר אשר סיבה אדוני תרחה אתנח לעשות ביד משה דרגה תביר תרחה סוף פסוק הביאו בני ישראל נדבה לאדוני